Ilitum ahemkom hemrai kedo ake-ongpi Karbi akhei pen chekoi not not amir, mane ajat native variety angbong pen mir herai tame isonlo. Non mir herai kepapu aporlo. Si mir herai nanglitum kadokave ta chini. Ilitum ahemkom hemrai jasemet hember hemphak punoi itum adung arai si do, ilitum Karbi pen chekoi not not, Karbi akhei pen chekoi not native variety amir isi lo lata. Si labangso mir herai achar pen kelang tame langmepik. Herai amu le kelok phlan ason thak lang sina. Mir herai a lo. Lang sina kaprek ke-ong soli pun adu. Herai amu le kelok phlan ason thak la nanglitum ta langtha. Jongsi ake-ongpi jongsi do pulote kelangme langme uji. Non pu neli nong ta langthutha. La ta kelanglo. Lapu, lapu nada dolang. La kelok chap ta kelanglo. Herai amu ason thak lok prat kro dema si mir herai pulo ilitum Karbi alam pen ke. Angnim ta kenem phru do. Ilitum Karbi akhei atum pen kachekoi not nampi amir lata ison amir lo. Si mo apor kaprek mate ajir dingklo aphi ke labangso amir ta ilitum along pen nangvir un ta thek. Seta non pen ilitum keraikom ba hem along alon aphan ke jongsi bilo pulote labangso amir ta ilitum Karbi asimbol lo pusi nanglitum kadokave tame birti hur tame lapen hem along ke-eji alon kepiji aphan sitame la ison akeme lo. Si mir herai ke la nanglitum pen mir herai kelangme nangpaklang ke la-anvetlo. Ante kaprek video pen chetong thek dolang.